Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Meliana, NIM 2027047 dari kelas 1A. Di sini saya akan membuat video tentang relaksasi nafas dan batuk efektif. Di sini saya akan mempraktekkan tindakan Furlip breathing. Yang pertama yang harus kita lakukan, menarik napas secara mendalam. Lalu ketika melakukan ekspirasi, kedua bibir kita menutup atau seperti bersiul. Saya ulangi sekali lagi. Kita menarik napas secara mendalam, lalu ketika ekspirasi kita menutup bibir seperti bersiul. Lalu yang berikutnya saya akan mempraktekkan cara batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran pernapasan pasien. Ada beberapa teknik batuk efektif. Yang pertama yang bisa kita lakukan yaitu melakukan pernapasan diafragma. Melakukan pernapasan diafragma ini bisa kita lakukan dengan cara menarik napas lalu ditahan beberapa detik, dan pada saat melakukan respirasi kita mengeluarkan secara perlahan. Di sini saya akan mempraktekkan cara melakukan pernapasan diafragma tersebut. Yang pertama yang harus kita lakukan, pegang tangan pada dada, lalu pegang tangan pada perut. Seperti ini. Kemudian kita lakukan inspirasi atau tarik napas, dan kita lakukan atau kita rasakan apakah napas tersebut mengisi bagian dada kita. Kemudian kita lakukan inspirasi lalu kita hembuskan perlahan. Pernapasan diafragma ini dilakukan hanya 2 kali. Lalu kita meminta pasien untuk melakukan batuk efektif. Baiklah, di sini saya sudah memegang skuntum pot yang berisikan disinfektan. Skuntum pot ini sebagai tempat sekret pasien saat melakukan batuk efektif nanti. Baiklah, di sini saya akan mencontohkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Yang pertama, kita harus menarik nafas 2 kali, lalu langsung batuk sedikit agak kuat. Diusahakan saat melakukan batuk efektif tadi sedikit agak kuat karena agar sekret keluar dengan baik. Jika saat melakukan batuk efektif tadi sekret yang keluar sedikit atau tidak terlalu banyak, kita dapat melakukan sekret yang kedua kalinya, tetapi kita harus memberikan jeda atau istirahat kepada pasien dan memberikan air hangat kepada pasien untuk memperlancar atau mencairkan sekret pasien. Maaf Pak, di sini saya akan memberikan Bapak air hangat. Tujuannya untuk mencairkan atau memperlancar sekret Bapak. Kan tadi sudah dilakukan batuk efektif, tetapi sekret yang keluar hanya sedikit. Untuk tindakan batuk efektif ini dilakukan hanya 2 kali, tidak boleh terlalu sering karena dapat menyebabkan pasien tersebut mengalami hipoksia.